Enka timinete ntsena ku bela ura ya 12 nhlekani mi yingisela Munghana Lonene FM na ku hlanganisa kwala nga yingisela xitichi lexi ri kona namuntlha i ra vuntlhanu hi ri Hosa Faras Malamulela kwala nga yingisela ri kona Gauteng, eMpumalanga, eNorth West, Limpopo na u yi kumaka audio streaming ya Munghana Lonene FM co za. Mina ni khalanga Pet Mathebula ni n'wana ri tsimati wa jimo xitlhango maxingiritano wa xicecana makunelo wa ndandasi ya ku amukela miyingiselo ya mehe kwala nga yingisela ri kona ku nga va ri laha Gauteng, eMpumalanga, eNorth West, Limpopo na u kumaka audio streaming ya Munghana Lonene FM co za. Xicecana makunelo wa ndandasi ya ku amukela miyingiselo ya mehe kwala nga yingisela ri kona ku nga va ri laha Gauteng, eMpumalanga, eNorth West, Limpopo na u kumaka audio streaming ya Munghana Lonene FM co za. Mahungu ya tele miyingiselo ya Munghana Lonene FM. Sweswi ni vulavulaka na wena na ha ku nghena la hi huma kwele ka ntirho lowu a kha wu endleka kwala aPolokwane wa ku veka andlwini ya vo yo hetelela mhani Mathavatha. Mi ta tsundzuka ku ri va vuye va hundza ku tivisiwa ku hundza emisaveni ka vo hi ra vuntlhanu vhiki leri nga hundza. Se ku ve na ntirho namuntlha wa ku va va yisiwa endlwini ya vona yo hetelela. Ku na vanhu va swiyimo swo hambanahambana, vaaki hi ku hambanahambana lava nga seketela ntirho lowu, ku nga mhaka ya kahle swinene yeleyo, hambi ku ri vanhu hi ku hambana hi mavandla ya tipolitiki, minhlangano ya vaaki, sweswo swa kutaniya kavula loko munhu a weriwe hi papa ra ntima i lava hina tanihi rixaka ku va hi kota ku va hi n'wi seketela, swi nga ri na mhaka ku a twanana hi miehleketo kumbe a hi twanani hi miehleketo. Se swi vula ku na wehe kwalaho nga koho emugangeni walowu nga koho, loko ku ve ku na nkosi wu lavaka ku ya va khoma xikatla, famba, a wu nga lahlekeli hi nchumu, famba va khoma xikatla. Xintu xa hina, ntolovelo wa hina leswaku ha khomana xikatla loko hi wele hi papa ra ntima. So u nga pfuki u to tshamela ntsene a kaya u nga ndli nchumu, ku ve ku na nkosi kwala mugangeni wa wehe, ku na nkosi kwala tikweni ra ka n'wehe, u nga yi hi ku a hi le ka vaphete kumbe a hi le ka vasimanimani. A hi swona sweswo, a hi seketelaneni hi leswi xintu xa hina xi vulaka swona. Namuntlha loko ri ra mintlhanu ri titani, mahungetele ya titani, hi la ku ta twa wehe ku u angula u ku yini ka timhaka tihi kumbe tihi leti u nga vaka u ri na toho. Un'wana a kha a vulavula hi timhaka ta ku ku ve na ntshamo lowu wa vasikopa a Limpopo, lava va tshamile va kha va vulavula hi timhaka ku langutiwa ngopfungopfu hi timhaka ta leti ku langutiwaka ngopfu ka timhaka ta mafambiselo ya swa timali ka ndzawulo liya. Van'wani va kombisa ku a ku a nhlengeletano ya ku a yi tika swinene lava a va ri ka yona. N'we mi nga kota ku swi landzelerisa, mi nga hi byela ku mi vone yini, mi twe yini, ku tika yini, hi leswi hi nga tsakela ku va hi twa n'we ku mi angula eka swona hi ndlela yo yoleyo. Kasi yin'wani mhaka, muyingiseri wa Munghana Lonene FM, ku na timhaka leti ti fambelanaka na timhaka leti ti nga le ku endlekeni le axilungwini, laha ku vulavuriwaka hi timhaka ta leswaku ku na vanhu lava va endlaka swa mugodi swi nga ri enawini. Hi huma njhani hi ku na ku ringanyeta ka ku onge ta ku fanele ku ta masocha va ta tshama va ta rindza lomuya mikhukhwini na yini. Na ha vutisa na sweswi, ni tshame ni vutisa na siku rin'wana ku hi fike njhani ka ku hi va na mijondolo. Ma swi tiva ku mijondolo i mikhukhu musi, hi fike njhani ku va na mikhukhu futhi? Masiku lama swa jinga swi antswanyana, hi ku a ni doroba leriya ra Joni a ra ha ri ku akiweni. Khale loko doroba leriya ra ha akiwa, ma ta va endla yini? A va hamba va loko va sivela ndhawu leyi va akaka ka yona, a va vekela mazingi. Se a swi olova ku kuma mazingi lamaya loko se va hete ku aka, ma swi vona. Se sweswi a swa ha olova, va ha tirhisi mazingi, va tirhisa maseyila sweswiya swa kutani. Kumbexana swi nga swi swin'wana swa leswi endlaka ku va na mikhukhu ngopfu Joni, a ni tivi. A hi buleni, muyingisero mele ka 0860 00 2543. Ni la ku bula na tatana Steven Mabunda, hi twa ku tournament leyi va nga vulavula hi yona meyara yi fika kwihi, ku endleka yini hi ndlela yeleyo. Ni kume na xivutiso la kusuka ey mativa vayingiseri, a swilo a swi endliwi hi mhaka ku van'wani va endlile kumbe njhani, e-e. Tindhawu tin'wana na tin'wana ti na tindhawu ta toho leti ti kunguhataka maendlelo ya swilo, ma yi vona. Un'wana i ri ni vutisa ku hikokwalaho ka yini hi nga twi nchumu hi mhaka ya soda ya Mupani, state of the district ya Mupani address. Ni tsundzuka a yi fanele yi ve ko vhiki leri reriwa hi nga hundza ka rona, yi hundziseriwa mahlweni ku ya ka ra vunharhu vhiki leri taka. Maybe, se a ni tivi tatana Ngoveni, loko mo kuma nkarhi hi Musumbunuku, tanani mi ta vulavula na rixaka, mi va byela ku mi kunguhata ku endla yini. Hi timhaka ta soda ya n'we, State of the District Address ya Mupani, hi ku ni vutisiwa xivutiso la muyingiseri a ku hikokwalaho ka hina hi nga twi nchumu hi timhaka ta State of the District Address ya Mupani. Se tatana Ngoveni kwala mi nga koho, order Swingoveni va suka ka masipala wa Mopani, lulamani hi Musumbunuku, tanani mi ta byela. Na swi tiva ku sweswiwani kumbexani mi nga swi nga va swo mi juma. Tanani Musumbunuku mi ta hi byela ku mi kunguhata ku endla yini hi soda ya n'we hi ndlela yo yoleyo. Mina ni na swi tiva ku yi ta va ko hi Ravunharhu, kambe miyingiseri ku za ha vutisa i ku komba ku a va swi tivi ku ku ta hetelela yi va koho rini, na ko yi ta endleriwa kwihi, na ku vaaki va nghenelela njhani ka ntirho wa muxaka wo wolowo. Ntirho hi ta bula na tatana Makashule Gana. Tatana Makashule Gana lava va Rise Mzansi ne, se va ka hi bula na vona hala ntsukeni wa mahungu ya misava ya awara yan'we. Hi swona muhumelerisi ne? Ya, se hi ngo pfa hi bula mina we hi mahungu wahi kumbe wahi lawa u nga na wona endzhaku ka loko ni ta va ni bule na tatana Stephen Mabunda kusuka ka masipala wa Greater Giyani. Mhlabe, nhlekani. Nhlikani, Khalanga na vayingiseri va Afrika wa Vulavula. A khensa swinene, Mhlabe, loko mi tinyike nkarhi wa ku bula na hina. Hi mi lavile namuntlha laha, Mhlabe, hi ku mhaka leyi a hi bula hi yona yi tikomba se yi ta fika makumu. Mi yi vitana Mayorals Tournament. Ni byeleni ku endleka yini? I ntiyiso, Khalanga, i ntiyiso. Yi ta fika amakumu hi Sonto loyi hi yaku ka wona. Migingiriko hinkwayo hi ta va hi karhi hi songasonga, hi lava tingwazi ti ta va ti ta tiveka hi Sonto, ti ta kuma na leswi swi nga ti fanela ku ti-award. A handle ka swoho, Khalanga, ti-team hinkwato leti ti nga kota ku ta participate ka kusuka ka ti-ward hinkwato ta hina ta 31, va ta va va ri karhi va phaka majesi ya vona lama va nga ma wina loko va ha phikizana leti wadini, ku va va ta kota ta fikelela yini. So hinkwato teleto hi ta va na vo hi karhi hi va rhamba ku a va ti va ta humelela haleni, va kota ku ta va ta teka nhundzu ya vona leswaku va ta yisa mahlweni migingiriko ya swa mitlangu. Na loko Mayors Cup va ta va a teke recess, hi ku loko hi heta ku yi pfala khampeni leriwani, hi ta hi ya ri pfula ximfumo nakambe lembe leri taka ka financial year ya leyiwani ya 2023 2024. Se mi ri swi fika makumu hi Ravuntlhanu. Ni ta lava hi languta ndzhaku ku sukusela loko yi sungurile ku fika sweswi. Mi vone swi ri na nkoka ku tournament ya muxaka lowu yi va kona ke? Mi vone mimbuyelo ya muxaka muni? Kambe ke hi nga se ya kwalano, kahle kahle siku ro hi roxe ra Sonta ri ta va ri yimise kwini? Inkomu, Khalanga. Siku ra Sonto hi roxe ri ta va ri yime hi ndlela leyi landzelaka. In fact, ku ta va ku ri siku leri nga designeriwa ti-families, mindyangu yi huma yi ta hungasa. Hi siku leriya va huma na vana na vavasati, va ta tshama kahle hi stadium hi ku sungula hi awara ya hi 8:30. Hi ta va hi ri na briefing-nyana laha hi nga ta va hi briefa vachaviseki, ivi kusuka kona kwalaho, Khalanga, hi ta kongoma le erivaleni ra mitlangu ra netball a Nkhuvutlo, tiveka hi Nkhuvutlo Sports Center le a ti A, laha ku nga ta ku ya before ku tlanga ti-final ku ta va na ti-curtain raiser leti ti nga ta hi nga ta vona vatswatsi va Greater Giyani va karhi va tshimbirisana na vatswatsi van'wanyana lava ku nga vona ti-referees le ka mitlangu liya ya netball. Kusuka kwalani hi ta vona ntlangu exikarhi ka Gawula Mighty na Giyani Vipers aka netball. Hi vona lava va nga ta va va lwela xidlodlo xa netball. Ivi xikan'we kan'we hi ta suka ka rivala leriyani, Khalanga, hi tlhelela a Giyani Stadium, laha kona ku nga ta fika loko hi ri hala ku ta va ku ri karhi ku ri busy ku tlangiwa ti-losers final hi ti-team leti ti nga ta va na tona ti nga ta va ti ri karhi ti phikizanela xiyimo xa vunharhu, Khalanga, ladies soccer na male soccer. Loko hi heta sweswo. Ku ta tlhe ku nghena vatswatsi va Greater Giyani Municipality va xinuna lava va nga ta kukula rivala va ri karhi va tlanga na van'wanyana vatswatsi lava va nga ta va hlengeletiwile kusuka kwala atikweni ra hina, kwala emasipaleni wa hina wa Giyani, kwale Giyani Stadium. Leswi ta humelela before ku nghena swipanu swimbirhi leswi swona swi nga ta tshwemberisana swi karhi swi lwela vunghwazi hi tlhelo ra hi tlhelo leriwani ra male soccer. Xipanu sweleswo eKhalanga i xipanu xa Mbatlu Hasta Vista, xi karhi xi tlanga na xipanu xa Mininginisi Gezani United. So ku ta va ku ri siku leri ri nga ta va ri ri lerikulukumba aka ngopfungopfu ka matiko lama ma khumbekaku, tiwadi ti ri timbirhi, ward 20 na ward 16. Hi ta va hi karhi mindzuku hi Saturday, Khalanga, ku ngetelela ka swona hinkwaswo leswi a ni vulavula hi swona, hi karhi hi endla leswiya va nge i ku parade ti-trophies aka miganga liya yi nga kota ku fikelela ka ti-final. I xiphemu xa ku mobilize, ku hlohlotela vaaki ku humani mi ta seketela tithimi ta ka n'wina. Leswi ta hi endla hi swona hi karhi hi pfala curtain ximfumo ra Mayors Cup for 2022 2023. Swo vula ku leswi ku ya ku Mbatlu na Mininginisi se swi dumini ku va Miyexe, va Mahlathi, va Phalavubeni, va Nkobo, va Sikhunyani, a va yi tivi bolo, se swi dumile. Swi dume ngopfu, swi wese eKhalanga. Loko mo languta na laha va tlangaka ka ti-losers final, na vo va huma kwahala, va huma ka Makoxa, va huma aXivulani, se mi kota ku swi vona ku he hinkwato ti ri mune. Ti huma tlhelo rihi? Hambi yale ya vavasati yi huma kwahala hi ka Mbatlu futhi. Ah no, ya no, mi tsanile. Valani eKhalanga. Ah. Se swi dumile hala vadzumeri, va Daniel Rawalela a va yi tivi bolo. Vadzumeri na ku tala ka vona a va yi tivi, Khalanga, swo laha ku kokiwa milenge. No, khensa swinene. Se ka hakeriwa loko vanhu va ta nghena? Khalanga, a ku hakeriwi. A ku hakeriwi. Mo hi tlhela hi mi kombisa ku a ku hungasiwi ntsena, hi le ku tlakuseni na ikhonomi ya Giyani, local economic development. Hi le ku tirheni kahle, hi pfulela vaaki lava va nga ka swibindzu, vabindzwani, ti-street vendors. A va rejistara sweswi. Loko ni ri mithinini ni kume ku a ka ha rejistari kwalomu ka va 48. Vo rejistara ntsena for control le ndzeni ka stadium, na ku va hi kota ku tiva ku hi ya amukela, hi lulamisa space xo tanihi kwihi, hi ya kota ku va veka kona. So kusukela hi ku sunguriwini, vanhu va le ku hanyeni, Khalanga. Va le ku hanyeni futhi, hambi ku ri mabindzu lamakulukumba ya la Giyani. Loko ku ri ku va koho lava va nga kanetaka ku Mayors Cup a yi va contributelangi nchumu, hayi, a ho va nyika vhiki ntsena endzhaku ka loko Mayors Cup yi ta va yi herile. Ya va vutisa ku xitoko loko va xi hlaya va vona yini. Xo tiya i ku hi swi vonile leswi ka tala swinene hala tipetirolweni va vuyeriwa hi mhaka ku hi vona timovha leto tala ngopfu. Ivile va security ya hina va te hi loko ha ha kume space lexiwani, hi xi tirhisa ku hlohlotela vanhu lava va fambaka va ri ti-group ku loko swi koteka a va khandziyisani ka timovha tin'we, va nga va salani ndzhaku, hi ku hey, traffic ya koho yi tala ku chavisa. I proof enough ya ku na hina kwala Giyani ha karhi ha ti createla brand leyi hi nga ta yi languta ku fana loko va le KwaZulu Natal va karhi va languta Durban July. Na hina hi ta va hi languta Mayors Cup ku nkarhi lowuwani i nkarhi lowu hi nga ta hanya hina tanihi va mabindzu lamatsongo, hambi mabindzu lamakulukumba. Nemetweni Mhlaphi, na khensa swinene, ni khensile swinene nkarhi wa n'wina ku diya ku engeta. Hi khensile swinene, Khalangana. Entertainment nyana this time hi ta va lavela yona ku va va ta kota ku yi va hungasa. A hi va laveli ku yi ta va vitana stadium, hi ku hi va vonini va ta stadium hambi yi nga ri kona. Ya, no, nkoma, khensa swinene. Inkomu swinene, Khalanga. Khalanga. Aye papa. Hi lava ku alana na lava va ti-hawkers ta hina hi ti hlohlotela ku va nga ti na va nga ti, a hi nge pfumeli ku va tshivela mindzilo le stadium, va nga ta hisa timovha ta vanhu. Hina yona insurance ya ku ti hakela. Oh yeah. Va lava va mabodhlele, switlhavatlhavani, a hi swi lavi. Last week hi vone van'wani a va hi hoxetela hi swikotikoti. U pfumela ku hi ku n'hweti a ya ha ku hela, vhiki leriwani mali yi ta va yi nga ri kona kahle ya ku hoxetela, ya ku cukumeta byala. Nemetweni vulavula, khensa swinene. Inkomu, kalaka. A khensa. Hi laha ni lava ku hi sungula kona kwalani, ku hi fika njhani ka ku munhu a ya a onha ntlangu. Ni swi vona na lomu ku ti-festival nyana, kuma gigini, ku va nqambi yi kha yi ti cinela tinsimu ta yona kahle, van'wani va kha va cina, un'wana a hoxa swikotela, un'wana a chela hi byala. Miyela yi loko ri ku ma borheka, kumbexana yaleyo hi nga vulavula hi yona nyana, hi twa ku miri yini. A hi mutweneni va ka hina le ka 0860 00 2543, hi ku hi hetelela hi ti onhela sweswitsongo hi nga na swoho. A ku sweswi ve ri i mindyangu ya rhambiwa ku yi ta tiphina, ni tina vana kwalano, n'hweti ta ni chele byala, kumbe ti ta ni hoxa xikotelo, kumbe ta ndla yini. Hayi ka mara leswi a ni nga swi vula swa hambi mo kwata kwatana, van'wamankela, a mi ti bolo kwa ti-team ta sweswo. Mingisero Munghana Lona FM, hlekani butpet. Timhaka ta migodi yo ka yi nga ri enawini, hi ze hi fika ka yona hi mhaka ya vatlampfa Lesotho, Zimbabwe na Mozambique. Vanhu lava hi vona va tiyisisaka ku ri migodi leyi yi ya emahlweni na ku ceriwa. Loko mo vona loko va nghena laha ku xavisiwaka xihoko, heyi, mi ta swi twisisa ku va hisa lava mali va yi endla hi ndlela ya wrong. Masocha wona ya laveka ku nghenelela ka timhaka leti ta tiko. I Rawat Louis Mashavani kusuka a Bloemfontein hi ntirho. 0860 002543, xikalavi tinhleka. Aye, mzari Bopet. Epfukeni, minjhani? Okay, koba nghena ka leya ya tizamazama le. Bopet, leya tizamazama ni mina ni vona ku swa masocha swi nge tirhi la. Hi ku masocha phela na vona va na ntirho wa vona. Ma twisa, Bopet. Kambe and i khale va ku ri why nga pfariwi mugodi, why nga pfariwi, kambe loko se loko humelela nghozi, hi ko va mfumo va ku ey, swi nga ku ta laveka masocha kumbe a ta hi pfuna, kumbe a swi nge tirhi sweswo, Botbet. Kumbe va ende va swi tiva ku ri no ku na migodi yo ka nga pfariwangi, kasi why va nga pfalanga khale, va lo yimela ku kusuka ku va na nghozi? Phela sweswo, Botbet, a hi teki decision hi timhaka ta ku ri se ku na nghozi, a hi endleni, a hi tekeni decision hi ta ku ri se endliwa swilo ku nga se humelela nghozi, ku ri okay, migodi leyi dangerous ka vaakatiko, mi nge hi yi pfali. Kambe a hi tlheleleni le mi nge masocha yi nge tirhi hi mhaka yini? Loko mi ku va na ntirho wa wona, mi vula yini? Masocha ntirho wa wona a ku rindza mugodi, Botbet, i ku rindza tibodareni ku ri tiko ri famba kahle. Mara sweswi mi susa munhu ku ri a huma bodareni ku rindza bodara, a famba a rindza mugodi. A hi swona, vusocha a byi tleriwangi ku rindza mindzilikano ntsena, byi rindza vun'wini bya tiko, leswi va nge i sovereignty of the country, leyi nga va ku hi tindlela to hambanahambana. Ku nga va ku ri hi yo mhaka mitiyo van'wani va vulavula hi timhaka ta ku va yisiwa na le ka timhaka ta switichi swa gezi, va nga va rindzisa na le madan'wini, kun'wana na kun'wana la ku nga va ku na nxungeto wa tiko. Na loko ku ri ku va zamazama va veka nxungeto ka vutshamiseki bya tiko lebyi, va nga ya va ya tirhana na vona. Se a hi ku ntirho wa socha i ku yima a bodarini, a hi swona, i ku sirhelela tiko ka swilo hinkwaswo leswi swi nga va ku swi ka swi hlasela tiko. Na mi twisisa kahle, Botbet, mara a hi languteni kahle ku ri hi mpelampela leswi swa masocha ka ha famba a rindza mugodini, maphorisa ya ri kona. A ve le a ni ku ta va ku ri xikombiso xa ku va tsandzekini. A maphorisa ma tsandzekanga loko mo jikajika ma hleketa, Botbet. Loko ku ri mi famba hi N1 straight, N1 Bloemfontein, loko mi before loko mi nga se fika laha Diepkloof, ku na mugodi lowu nga la sayitini, ku tshama ku duvulana maphorisa na vazamazama lama swi hleketa loko duvula mazamazama xi. Sweswi loko mi hindza kona everyday, mi ta kuma maphorisa ka jikajika la, a tshama ni twa nghozi kambe la. E kambe n'wa mi tshami kona le ku nga lova vanhu va 17 wa swona. Mara ku tshama ku yisiwa maphorisa la, Botbet. Va vurile ve maphorisa va tsandzekile, na premier va vurile va ku swi lava ku tlakusiwa, seni swi yisiwa henhla. I ta pfumela leswi swi vulavulaka mara loko u nga ri na vumbhoni. Lexi xi ni vavaka i ku n'wina njhe a mi zamazama leswi mi nga le ku vulavuriseni swona mi nga va mi ri zamazama n'wina. Ah, mina zamazama. Ah, mi zamazama hi ku swi mi onhela yini n'wina loko masocha ma ya ma ya tirha, swi mi onhela yini? A swi na loko va ku ri a mi nge susi munhu entirhweni wa yena loko a famba a rindza. E-e, ni vula n'wina mi socha n'wina. A ni socha mina, Boston. Se lexi xi ngo mi vilerisa i yini loko va ku va lava ku yisa masocha va ya rinda la, swi mi vilerisa yini n'wina? A ntirho wa yena socha ku famba a rindza mugodi. Oh, swona n'wina mi zamazama. Hayi, yimani ya ka tinhlokomhaka ta mahungu. N'wina leswi mi vulavurisaka swa mi zamazama, mi fana na vakulukumba van'wana ni nga tshama ni va twa va kha ku e maphorisa va le ku rindzeni vanhu loko va suka a hala ka Malamulele va ya a Thohoyandou hi mhaka ya ku va rindza vakulukumba lava va rixaka ra ma-India. Loko va ya Thohoyandou, loko hi endla vulavisisi hi kuma ku hi vo va lava va khomaka nkuzi lomu ka vamavambe na va yini, hi mhaka ya ku a va lava ku maphorisa va nyiza. Na n'wi hleketelela mina xikelavito 0860 00254. Ni vula ku va swi n'wi onhela yini yena masocha? A hi kumeni ku mahungu ya wara ku ya time sekwini ya Vongi ka Vongi. Ahe. Minjhani, sesi? Hi pfukile hi ngovo. Ivi himpela mina ni ta kahle ni ku ya a hi kumeni mahungu hi ku ya Vonga, ivi Vonga ku ya ka nkomo khalanga. Mara tswo yini kunene? Mara kunene behind the scene va ni khe ni nyanyukisa swin'wana swa mihlolo leswi. Va fanele va swi twa na vayingiseri ku na le moyeni. Va khensile boti phete ivi ni ku tinhloko ta mahungu hi leti. Swi nge fambelani. A swi nge hi fambisani na leswi swa serious leswi, mara behind am tivoni ti-video sometimes ni va ni khe ni hlekisa swin'wana. Ikomo. Thank you. Okay. EJohannesburg, Tembisa, Alex na Soweto. Ku ya kwale Kagiso hi twakala kahle eka 103.2 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Hi kona ku ta korhekela wena. Afrika wa vulavula, 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki. Munghana Lonene FM, makombandlela. Yingisela twi eka SABC Plus. Sweswo miyingiselo Munghana Lona FM nangana ya Afrika wa vulavula e timinete ta 27 ku nga si ba awara ya 1, awara ya 1, mahungu ya misava na Bongi kwa N'wanati Maluleke. Ri xenjhani kwala mi nga kona? Swi famba kahle? Hina hi vula tani hi ri swi famba kahle. Hi le ku tiseni nongonoko Afrika wa vulavula, hi ri ka stage 1, swi tisiwa ka n'wina ku seketeriwa hi va ka Eskom. A hi ngo timiyingiselo me khalanga ve ri ve le ka N'wamitwe nhleka. Ahe, minjhani? Hi pfukeni, n'wina minjhani, tata? Hi pfukeni. A khensa. Eya, ka N'wamitwa hi ku tshama, mara hi ntirho ni ri Joni. So a na ku nghena liya ku ni hlamula la ka tizamazama la. Tizamazama swa tika, varhangeli va hina hi vo va swi promotaka, swi fana na swi swa tinyawupe, hi ku tinyawupe ti suka swi ri kwala va airport, ku na maphorisa, va tsandzeka na ku swi lawula. Swa tikomba ku ri un'wanyana wa murhangeli wa tiko loyi a nga na i na xandla aka swilo leswi. Loko vo ka va nga ri na xandla, sweswo swi nge heli khale. Tiko ri rhangeriwa hi munhu wun'we. Loko mi ku wun'wana wa varhangeri va tiko, mvula? Hawa, hi lowo va head, ku na valandzeli ne le ndzhaku. Swi vekeni kahle. President wa va head ya Swi vekeni kahle, hi ku loko swo ka swi nga twali kahle, swi ta twala nge ti miri president va swi tiva. Hawa, va swi tiva. Oh, va swi tiva. Tiko e va vaakatiko va South Africa lava nga na ti-position ta le henhla va swi tiva. Hikokwalaho ka yini mi ku va swi tiva? Swilo leswi namuntlha hi le ku swi vulavuleni kwala ka Munghana Lonene, loko mi heta kwalani swa yisiwa kwale henhla, va swi yingisela ku ri ku na vaakatiko va rila hi leswi, va rila hi leswi. Se loko komba ku va swi tiva, a va vuli nchumu hi swoho. Loko vo ka va nga vuyeriwi, a va ta vula hi nchumu hi swoho? Afrika wa vulavula a vo helela swi kwala Pulukwane ntsena, swi hi fona kwale Pulukwane. Loko mi heta swi yisiwa report, swi ya kwale henhla, swi fika kwale ka va masitendile Mathavatha, va vonisana hi swo ku tiko ri rila hi leswi. So mara xintshunxo a xi kona. That's why ni ze hi hehla ku swi vula ku va na xandla aka swilo leswi. Loko vo ka va nga ri na xandla, swilo leswi nge swi hele khale. Liya ya ku. Va ku va pfinye vavasati lava ku va xuta video a Krugersdorp. Mhaka liya yi vulavuriwini, a ni swi vhe swi tikomba kahle ku vanhu lava na nghozi vanhu lavawa. Swi lo vulavuriwa swi helele kwihi? Loko mo ya tindhawu ta va Nigel lava va Germiston, va hlangana na maphorisa va khome byala, vanhu lava va khome byala va mbale na magondlele lama ho vona hi matihlo ku i munhu. Va bawulukini hi misava timpahla hinkwato, ho vona hi matihlo na bodlele ra biya ra Black Label ku hawo ni hlangana na munhu vheni n'wi hindza kwalaha. That's why ni ku varhangeli va hina va na xiave ka swilo leswi. Ene sweswo mi swi veke kahle loko mi ku varhangeri, hayi wun'wani wa varhangeri. Eya, ni ri loko swi nga vekiwangi kahle ya lulamisana vangoni swi kota ku tshamiseka. Demetri, hlayisekani makwavo. Inkomu. Okay. 0860002543 hi ndlela yoleyo a hi ku twi wa mehe ku n'wangulo wa wena wu ri yini. Ve ri Bootpet, swa vazamazama a swi lavi masocha, swo lava milawu leyi nga ta endla ku vanhu va hlonipha tiko. I Given Mutsenga kusuka la Ivory Park a kaya ku ri ka Msiphana hala ka va Onek Course. I ntiyiso leswi a swi vulaka, i ntiyiso ngopfu leswi a swi vulaka Given ku laveka milawu. Milawu milawu ya hina na minhlekani. Hi pfukile minjhani na? Nyimpi la Oliver. Nyipa mi yi khomanga kahle foni ya n'wina, mi twali kahle man, a yi na Twitter man ya. Loko yi nga ri na Twitter yo gungula man. Kumbexana hi ku rahisa nyana le na mpimo. Se a hi swi tshikeni. Ey, na swi twa ku se swi ta tika. Se mi ri yini n'we? Botsete mhaka leyi ya mazamazama i mhaka yin'wani. Last year a hi lavisa misa n'wa sweswi le ka VIP protection, but yin'wani yo lavisisa. Ku na misa n'wani a nga dlaya mulungu. Hi te loko hi n'wi lavisa misa leyi kuma ku i phate mazamazama laha kusuhi na N12 side ra Daveyton. Hi ye ya n'wi kuma le endzeni ka goji va ku nghenele Botsete ni nghenini last year mina hi December. Hi famba hi khwiri distance maybe ya 500 meters. Botsete. Hi nghena le ndzeni le hi famba hi khwiri ku fika kun'wani mi tlhela mi ya famba straight famba ku helela. Vanhu vo tala ngo va tshama va hisala va 1 month le ndzeni le ku na munhu la humaka va xavela swakudya va tshama laha. Ka vuye Botsete ya le ku dila na yena ka tika ngopfu. Ku ta tika yini? Yi ta va na process loko vo yila masocha va ma nghenisa se ni ma tirha swinene ku va kota ku hela mhaka ya mazamazama. Va tshama va hisala va 3 months Botsete. Leroko a hi swi swo yi nga hindza hi vhene la henhla la i ku ha nchumu u nga hindza va lo titshamela le ndzeni kumbe ku ri ku tirhiweni le hansi. Ene ka fambiwa ka tirhiwa ku tlhela ku va na lava va gadaku va tlhela va thola vanhu lava va tirhelaka futhi ehenhla ka sweswo ku tlhela ku va na lava nga na swibamu ehenhla ka sweswo. I process yin'wana kulukumba ngo yi tirhaka laha Botsete. Hi vone mhaka yin'wana yi swi lehile swi lava nkarhi swi leswi a ni ta mi hlamusela mahungu ma kahle ngopfu. Kambe yaleyo mi nga ta na yona nyimpi hi twi ni khensi. Inkomu. 0860002543 a hi ku twi mehe ku n'wangulo wa wena wu ri yini kwalaho nga va ku yingisela kona. Butbet na muhumelerisi ni nga khensa loko ko yisiwa masocha hikuva maphorisa va tsandzeka. Xikombiso lava lahaya va Clavadane N2 kumbe N12 va zamazama va nghena ri lo hosi emahlweni ka maphorisa va va secha va teka golidi sweswo ni na ntiyiso wa kona. Hambi sweswi loko moya eka ndhawu liya ya Clavadale Dane hala matlhelo ya Benoni mi ta swi vona na tikhupa head ni mi twini jara ka Mbokota special valoyi suka ka Mbokota. Un'wana mingiseri 0860002543 a hi ku ti mingiseri wa mina ko mi angula mi ku yini ku na un'wana mingiseri loyi nhleka. Vaxona. A hi papa. A hi muhaxi na mi pfukile. Hi pfukile hi nga vona bo. A hi pfukile mi ri yini n'we? No na khensa swinene mani no tsakisa hi ku mi ta va mi kha mi voya ma ka position 11. Ka mi ta va mi kha mi wela ka ti-croc leti nga ta kumeka ti kha ti tlanga kwahalaya ka ti A ni chava ku ni ta kapiwa, a ni zondiwa hi vanhu vo tala, va nga ni kapa loko no nghena, ni nge ngheni. Okay, hayi, mara va mi rhandza vanhu, mi nga teki nga ku mazombeni. Iko. Okay, ni kombela ku nghenelela ya leyi ya tizamazama, but vo ni khoma hi ndlela leyi, the illegal foreigners question in general. Ka vulavisisi bya mina byo ka byi nga pasisiwangi, muhaxi, ni kuma ku a ku na tiko emisaveni hinkwayo leri ri nga controleku kumbe ku lawula manghenelo lama humeliwo ya ka vomakhelwani va hina. Ha va twa vanhu lava va nga na nkateko wa kumeka va kha va tirha, va nghena ka matiko malama, ku na so called strict regulatory framework or control loko swi fika timhaka ta immigration, ta manghenelo na mahumelo ya vanhu aka matiko hi ku hambanahambana ka wona. Lexi ni lavaka ku xi kombisa i ku hava swilo leswi hi swi vulaka political will from the parliamentarians. Why ni ta swona? Section number 34 ya Immigration Act 13 of 2002, muhaxi wa mina, loko mo yi hlaya hinkwayo, yi lehini swinene. Yi vulavula hi timhaka ta ku munhu loyi a nga ri ku na maphepha i fanele a khomiwa, a detainiwa, a ta hetelela a deportiwa. A swa ha ri ku ndliweni swihi sweswo, hi mhaka ku there is something lexi swo ka swi nga fambangi kahle. Hina laha hi nga kona, muhaxi, ka malembe ndzhaku entirhweni, a hi kumeka hi va khoma, hi kumeka hi va hoxa tiseleni, va processiwa, ku vitaniwa vanhu va le ka Home Affairs, va va processa, va tekiwa hi tigumbagumba, va heleketiwa a Krugersdorp. A swa ha ri ku endlekeni swilo sweswo. So mara no tsakisiwa hi ku munhu loyi a kha a raharaha a ri yexe, minister a ri Motsoaledi, ingaku i le ku kumeni ka seketelo ka masiku ndzhaku kumbe ka mavhiki ndzhaku. Ni twe Comrade Fikile Mbalula va vulavula hi timhaka tona teti ta ku mhaka leyi ya ti-illegal foreigners lava va rhumaka eSouth Africa hi ku angarhela yi le ku karhateni. Va kha va seketeriwa hi museketelo wa vona Comrade Nomvula, va vulavula timhaka ta ku hi na challenge yikulukumba ngopfu emahlweni ka hina tanihi tiko. So loko ni va twa tanihi ti-politicians va vulavula hi ndlela liya, swi va swi kumeka swi ni tiyisa matsolo, no ka ni nga tivi ku loko se swi ya parliament ku va na ti-amendment ka section leyi ni nga invoka, yi ta kuma two third na ku kumeka ku lunghisiwa swin'wana leswi swi nga ta endla ku vanhu lava va tlhela va khomiwa, va vuyiseriwa kaya. Ni tshame ni twa muyingiseri wun'wana a swi veka hi ndlela ya kahle ngopfu, loko a vo nyikiwa allowance ya ku lembe hinkwaro hi kombela ku mi famba mi ya makaya, mi ta vuya hi vuntshwa, sweswo va nge pfuki va swi endlini. So ko fanele ku tiyisiwa xandla, ku tiyisiwa na voko ka timhaka ta ku va fanele section leyi ni nga invoka laha yi kumeka yi kha yi landzeleriwa. Sweswo swi nga koteka ntsena loko hina haleni exiphoriseni circular instruction leyi ngo sweswi fanele mi nyana khoma vanhu lava. Swi fana na vanhu vo nwa mabyalwa va kha va rhendzeleka switarateni, wo n'wi languta munhu a kha a rhendzeleka switarateni a khome tibiya, hi mhaka hi kume instruction ya ku hawa, sweswi yimani, mi nga va vanhu lava mi nga va khomi, i fanele ku kumeka kha i tlhethela ndzhaku. So loko political will, muhaxi wa mina, yi kumeka yi va kona, a hi ta vona swin'wana swi hunguteka, hi mhaka this thing, it is becoming a ticking time bomb. Ku ta kumeka ku va na leswi hi nga ta ka hi nga swi tsakeli etikweni ra Afrika-Dzonga ku ya mahlweni, mhaka ku vanhu vo tala a va na mintirho. Muhaxi wa mina, ku na ti-sectors leti hi swi tivaka hinkwenu ku ti occupyiwe hi vanhu va ku huma handle, hambi hi le tifemeni, hambi hi le restaurant, hi le garage, hi le kwihi, ku na vanhu va ku huma handle. So hi yin'wana leyi fanelaka ku landzeleriwa yaleyo, but ni ngo na huma moyeni, ni tiya matsolo loko ni twa varhangeri hala ka xipolitiki ka vandla ra mina va swi vona ku swihi leswi swi ta hi yisa kun'wana, no ka ni nga tivi ku is a political gambit ya kumeka, hi mhaka ku lembe leri taku hi ya a ku vhoteni na, hi mhaka ku there is an apathy amongst the people all around, ku kumeka ku vanhu a va le ku tirheni. What is the need ya ku va ku ya ku votiweni, muhaxi? So hi ku siyela van'wani nkarhi, mo ni gimeta kwala, ni khensa nkarhi wa n'wina. Mahelo ya vhiki ma va lamo saseka na ku hlayiseka. No, nkoma a khensa swinene leswi muyingiseri a swi vulaka. Ni nge swi rivali leswi. Hi May ni ri Pitori, ni fike ni helela a ni kun'wana huku heta heti kahle khalanga, ni helela hi battery ya foni leyi yi kha yi ni komba ku jikela hala, jikela ya. Hey. Ni nga va ni nghene tigaraji ta ku fika mune laha Pitori, hinkwavo lava ni va vutisa va ku tivi Pitori, mara va le ku tirheni kwalaya. Futhi swi tlhela swi tikisa na ku ririmi leri a ni vulavula rona. Rin'wana na rin'wana leri nga ri hleketaka ra kwala Afrika-Dzonga letiya ta 11 a ni kha ni vulavula a va ti tivi. Hayi, tiko lera n'wina leri, hayi, mi ni tsandzini n'wina mani. 0860002543. Loko va nga ha khomiwi hi mhaka yini? Hi mhaka ku ma swi vona ku le va nghena ko le buduleni ko leswo ko fambiwa ku na a ma ko va ku wisa mali ku va mi kha mi tikuma mi kha mi va khoma mi kumbe va yisa lindela, hi ku mi ta teka tiko hinkwaro mi ri yisa lindela. Lexi a ni hlamarisaka i ku hikokwalaho ka yini swi tika ku ndla vuwalawala ka matiko ya lama ma nga ri ku na switirhisiwa ku fana na Afrika-Dzonga? Ni yile a Mozambique mina, ni yile a Zimbabwe mina, hambi ku ri a Lesotho. A swi olovi ku ndla vuwalawala swi nga tiveki ku i wa le kwihi, mara la swa olova. Xi kona xi nga kona, xi kona xi nga kona. Ku i yini a ni swi tivi, kambe xi kona xi nga kona. Swi nga endleka varhangeri lava nga na va hina lava hi xavisile ka matiko laman'wana ku hayi a va ti a ku na xiphiqo kumbe swin'wana, kambe xo xi nga koho xi koho. A hi twaneni loyi muyingiseri Foster. Aye, minjhani botata? Epfukeni, minjhani bota mina? Na hi pfukile. A khensa. Ah, mhaka leyi vo zamazama leyiwani a hi swilo leswi swi nga helaka sweswi botpet, hi ku na wona maphorisa va na xandla. Ni ze ni tirha ka company. Na vona maphorisa van'wana. Yeah. Okay. Va na xandla, va na vanhu va vona lava va tirhelaka. Ku na kun'wana a ni tirha kona, laha a ni tirha kona a ni tirha na mhisa un'wana wa le Zimbabwe, a ri na vanghana lava va tirhaku le emugodini. So va yisa lava loko va kha va tirha, mali a yi kumeka yi kha yi ta ka yena, hi yena a xava swo dya swi heleketiwa le aka mayini wa kona wa hala a vo Welkom. Mhisa luwa u xave titiraka to tala hi mali yo suka le, ene ku na maphorisa lama ma va rindzaka, va holaku every month. Ivi n'wina mi tlha mi expecta ku maphorisa a ma yi ma ya khoma vo zamazama. Va ta fika ma va khoma, va va yisa lomu va va yisa kona, va fika va va tshika ndleleni, ku va swi tiva ku va dya na vona. South Africa ko va hava nawu totally, a ku na nawu. Loko South Africa a yi fana na Botswana, kumbexana a yi ta va kahle, hi ku a Botswana loko u nghena, loko va stampa passport ya wena, ku na xiphephana xin'wana u tlhela xi to i fomo, u tlhela ku u yi sayina, u vula u suka kwihi, u ya kwihi, u ya tshama masiku mangani. Na loko u huma swi tano, xiphephana lexiya u nga xi fila, wa ha xi fila futhi, u suka kwihi, u ya kwihi, lero va kota ku va ku humesa na le ka system ya vona. Ni loko u ya a Namibia, loko u fika u nghena a border, nakona ku na fomo u tsalaka ku u suka kwihi, u ya kwihi, u ya tshama masiku mangani, ku endlela ku loko masiku lamaya ma wena ma hindza u nge se huma, va kota ku va ku tela laha wena u nga kona, hikuva masiku ma wena ma hindzile. Sweswo Afrika-Dzonga na swona swi nga swi endliwa, a ni tivi, kambe lexi A swi endliwe la. Lexi xi nga koho i ku Afrika-Dzonga phela, lexi nga koho emakwavo i ku ka ha ri hava ku a swa ha bohi ku i ya nghena hi le Beit Bridge kumbe hi le Libombo, ma swi twisisa? Hi laha xiphiqo xi nga koho se ko nghena ngheniwa hi kun'wana na kun'wana, ma swi vona? Hi laha xiphiqo xi nga koho. Na vona va yisa lava, na vona vanhu lava nga ku tirheni a ti-border gate, bo tight va corrupt, ni tsundzuka. Van'wana. Ni vula swona, vo tala va vona. Ni tsundzuka lembe rin'wanyana a ni ri a ni suka a Swaziland, ni ve ni dya mali yo humesa mpahla leyi a ni yi rhwele ya le tirhweni. Ivi ni suka ni ya vulavula na phorisa, ni ku a ni na mali mani, ni lo khoma 150, ni hava mali yo ni ya hakela aka SARS. A ku wa yi vona tiraka leyi nga paka laya, famba paka tlhelo ka yona, loko yi huma u huma na yona, u ta ni kuma handle. Ni humisi sweswo ni nga declareangi swilo leswi a ni fanele ni huma na swona. Ene n'wina hi fanele mi lava mi khomiwa phela sweswo vukungundwani na vukungundwani bya khomeriwa. Hi swo hi vula swona ni ku- Citani kombe mi ni lunghisela nomboro ya kulukumba loyi i fanele a laviwa a khomiwa. Ah, swi kona sweswo botpet, corruption yi tele botpet la. Kambe phela Corruption yi phela tele. Xiphiqo hi xexo xa ku swi vula ku na n'wi ma yi lava corruption lero No. Lero yes, ma yi lava hi ku ma ha ku heta ku tiyisisa sweswi. Hi leswi botpet, loko munhu mi za mi kota ku n'wina mi n'wi pfumelela ku mi teka bribe. Swi vula ku mi le ku hi sapoteni na n'wina Bright. E ni vula swona ni nge na n'wehe sweswiwani mi vulavulaka na mehe bot Foster. Mani nga ha ri na choice. Oh, na lavan'wana va na ti-choice. Na va lavan'wana va humesaka mali ku a kuma license a nga na choice. Na loyi a humesaka mali ku a kuma e-e n'wina na n'we mi wela ka vanhu van'we se mi nga ha rili hi vukungundwani. Bye bye. 0860 002543 nhlekani. Vutati pfuke ni nga kala vito laha hambileswi nkarhi se wu fambile nyana mara ni to tsemakanya a ni ta ku nghena ka leya timhaka ta tizamazama. Loko mi ku nkarhi wu fambile mi lava ku a mo lava ku vulavula 10 minutes n'we. A ni vulisa vana botati hi ku na ni la windzela van'wana. I kovu makwavo. Hikuva vonelo ra ku a ro tlula ra van'wana ko va ku loko u hiseka na wehe u va na mihleketo yo karhi. Loko u yi humesela u hetela u va kahle nyana. I ntiyiso mirini n'we. Me ni ta Pitori laha hi ntirho mara ni huma matlhelo ya le Bush. Se mhaka ya tizamazama a yo la ya masocha ma nga laveka mara ku nga va ku solve swa nkarhinyana hi masocha. Hi ndlela leyi i mhaka ku masocha na vona i vanhu swi nga endleka va ya loko va ha sungula ku sungula ku rindza kwalomuya ka timali to pfariwa vanhu va ta baleka katsongokatsongo van'wani lava khomiwaka masocha ma ta va ma ri karhi ma lavisa information xo lexi na voho va swi xavisa kwini eku heteleleni masocha na voho va nga va hetelela ma va involve ka ku fambisa swilo leswi. Se ku nga va temporary solution ya masocha lexi xi nga pfunaka ngopfu hi ku hleketa ka mina i nawu ku tiyisa nawu wa tiko ku loko xiyimo xi te ta ku laveka yini a ku laveki yini. Because ku fana na a hi nge hi teka xikombiso hi leswi munhu un'wana na un'wana a swi hi swi tivaka hi swi vonaka lomu ya tibodarini masocha a ma ri kona ene ma kona sweswi na pfumela mara sweswi swa twakala ku minkarhi yin'wani loko munhu a tirha vusocha a postiwe ka kolomu tibodarini vo vona ku fuma just because vanhu lava va fika va va hakela va nghena. Se swi nga ha endleka futhi na kona loko loya ma ka mugodi leyo pfariwa va nga ha tsutsuma nyana ro sungula mara va ta lavisisa ku ku rindza va mani i vanhu na vo va hanya ka community swi ta hetelela swi va olovela va ta tshama vo masocha lawa ku va vo va nyikeka swakudya le ndzeni hi mhaka ku va langute mali. So xikulukumba i nawu ku tiyisa nawu kumbe ku languta ka leswi swi nga pfunaka masocha ku nga va temporary solution and then ku ri karhi ku langutiwa ku nga endliwa yini ku siveriwa swilo leswi. I mhaka ku vanhu lava va a ni nge vuli leswaku vanhu lava humaka ka matiko ya le handle va kalaka va nga na maphepha va tele swinene. Mina ni vulavula ni ri na Oliven says ni nga ku swi nga languteka nga ku 50% ya vanhu lava hanyaka na around hi hanyaka na vona i vanhu va le matikweni tiko akelana. Se ene loko mi swi langutisa swi nga va swi vula swa ku ti-percent leti le henhla ngopfu hi ku a ku lawuleki leti bodarini. Se a ku nge vi swilo leswi swi nga olovaka ku va stopiwa because na loko ku ri hi ku rhumeriwa wa masocha katsongo va ta toloveriwa masocha lawa va vona swa ku timiliyoni ti kona a ku a languta kuma ku ni tirhela mali yo karhi ene mara hi siku ni nga kota ku kuma million rand va ta ringeka na vo i vanhu. Se leswikulu hi ku vona ka mina ku nga va ku ri nawu lowu nga pfunaka ka swilo swo tala swa ku fambisa tiko. Ni nga gimeta kwalaho. Khensile buti wa mina hlayisekani. Inkomu, a ku vi na ku rhula. Inkomu. Hileswaku i xiphiqo lexi hi nga langutana na xona tanihi tiko. Un'wana muyingiseri i tshame a swi vula kwala. Mina vayingiseri va mina va rhandza. Un'wana muyingiseri i tshame a swi vula. Loko a swi vula ni i te. Afrika wa vulavula. Swa tiko ra hina swi le ku tikeni. Swa tiko ra hina swi le ku tikeni. A swi lava varhangeri lava nga patriotic. Ku fikela sweswi a ni voni varhangeri va tiko ra hina va swi twisisa ku va fanele va endla yini. Xikombiso, loko va ku vanhu va lwa Diepsloot, vona va tsutsuma va ya Diepsloot, a ni swi tivi ku va ya endla yini hi ku a va nge fiki va khoma munhu. Leswi va fanele va swi endla a ku ri ku tshama a ofisini kumbe a palamende va endla milawu hi ku leyi va ya kona a va yi va ya endla nchumu. Wherever ku humelela. fikela ku swin'wana a na ha a ni vulavuli hi leswa ti swa ti swa ti-floods, mara ka leswa swa ti-cable theft, vanhu va lwa na vanhu va matiko ya le handle. A ku ri timhaka to loko varhangeri va hina a va swi twisa ku va rhangele tiko, a va fanele se va ri na milawu sweswi ku tlula ku tsutsuma hi leswi humelelaka kona. And a ni swi tivi ku swi lava ku ta va tekela malembe mangani ku va twisa ku vanhu lava va te hi xikongomelo la xo endla mali. Hi leswo va nga endla xin'wana na xin'wana lexi nga endla ku va endla mali, hambi ku dlaya, hambi ku onhela tiko, xin'wana na xin'wana lexi nga ta va endla ku va endla mali va ta xi endla, hikuva vanhu lava phela na lomu va nga suka kona va suke hi timbilu to vava swinene. So a hi vanghana, these people are not friends. So mara loko ku ri hi ku mfumo wa hina wu vona va ri vanghana, hi laha hi fikaka hi lahlekeriwa kona hi tiko. Afrika wa vulavula. Elange ku a nga tiviwi nkulukumba nhleka. Enhlekani Botpet na vayingiseri hinkwavo va nongonoko wo duma wa Afrika wa vulavula. Hayi, a khensa mi ri yin'we. Mina namuntlha, Botpet, ni kombela hi ku vulavula hi swilo swimbirhi swo fana, swi nga va swi yo hambana katsongo. Leswi ka swona ni ngo va na xikombelo ka varhangeri va hina lava va nga tata ka lembe leri taka loko hi ta hlawula, hi ku leri i ri boxeketile. Xo sungula i ti-scrap shop leti hi nga na tona la tikweni ra hina. Xa vumbirhi i ti-pawn shop leti hi nga na tona la tikweni ra hina. Swilo leswimbirhi, hi ku vona ka mina, loko ni tshame ni kha ni jikajika laha handle, ni vona i nga ri hi swona ngopfu swi nga na xiave xikulu xo vanga vugevenga. Hi ndlela yi? Hi ndlela leyi, namuntlha hi pfuka hi nga ri na gezi, va ku yiviwe tintambu, tintambu ti yiviwe ti yisiwa ti ya xavisiwa ya scrap. Namuntlha ni tshoveriwile, ku tekiwa TV yi yisiwe kwihi? A pawn shop. Ntiyiso. Laha loko i ya xavisa xo xavisa, Botpet, va nga laveki ku tiva ku u xi kume kwihi, xilipi xa ku xi kwihi. So varhangeri va hina, a ni ri na ku kombela ku a va swi tlhogomeli swilo leswimbirhi hi tindhawu hinkwato, ku nga va ku ri a Cape Town, ku nga va ku ri Limpopo, ku nga va ku ri kwihi. Swilo leswimbirhi, hi ku vona ka mina, loko ni ta va ni tshame hansi ni swi langutisisa, hi swo swi vanga ngopfu vugevenga la tikweni ra hina. Nemetweni. Ni hela kwala, vana na weekend yo saseka, Botpet, na ya vhiki amaxona. A khensa swinene, inkomo. Thank you. Inkomo. Ayi, va ri vana na ku hela ka vhiki ri ko saseka. Ku saseka njhani mina chayini na? I awara ya n'we henhla ka nhloko, ni mi teka hi mahlo ya ngqondo ni mi yisa emahandzeni ya xitarata xa Kamapuve na emapuve na Jim Ngalalume, ivi hi kuma Vonge n'wan'wana Timaleke a hini ka mahungu ya misava ya awara yan'we ya Vonge. I 11 timinete ntsena yi bile wara ya 13 ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela nongonoko ya Afrika wa vulavula kha ku haxela wona thwi nhlekani lowu. Hi ri na ku pfumela ku ri na wehe hikwalaho ka kona timhaka hi ta twa ku ti ri yini, kambe ke na ku bula na nkulukumba Makashule Gana. Nkulukumba Makashule Gana i wun'wani wa vatumbuluxi va vandla leri, kumbe ta va ni byela sweswi ku kahle kahle vo yini laya ka Rise Mzansi. Va ta va ni byela kahle kahle vo yini hi ndlela leyo ni vona va kha va ya hala na hala, ku le ku endliweni ka yini hi ndlela yo yoleyo. Loko ka ku langutiwa mbangu lowu hi nga ka wo wa tiko ra Afrika-Dzonga, vona va tikomba va ti vona va ri ka xiyimo xa njhani hi ndlela yo yoleyo. Ma ku tiva musi Alifara, loko mo hindzi ko sweswi mi nga n'wi vona. Gana, nhlekani. Ihlekani Khalanga, rhandza na ku xeweta vayingiseri va Afrika wa vulavula. Va ri i palamende ya tiko. Ya palamende ya rixaka la. Hi titwa hi endliwa vanhu, hi titwa hi hloniphiwile ku va hi rhambiwile na hehe ku ri hi ta va xiphemu xa palamende ya vaaki eka Afrika wa vulavula. So hi khensa ngopfu ku va hi rhambiwile, eKhalanga, ta namuntlha ta ku vulavula na n'wehe. Hi kota ku vulavula na vayingiseri na vaakatiko vinyi va palamende. Ntiyiso loko mi kha mi vulavula mukutani ku ve na vayingiseri va ngeteri van'wani va kombisa timhaka ta ku va mi vona ka tindhawu to hambanahambana, va lava ku tiva ku kahle kahle i ncini xi nga mi tisa a Limpopo. Se ni ku hayiko yimani va lava hi kota ku va byela vayingiseri ku mi kota ku va byela n'wina vayingiseri ku kahle kahle hikokwalaho ka yini mi ri a Limpopo. A hi sunguleni kwalano, n'wina mi yini la ka Rise Mzansi? Khalanga ka Rise Mzansi ni chief organizer kumbe muhlanganisi nkulu loyi entirho wa mehe kumbe leswi va nga ni kombela swo i ku ri ni famba ni kuma vaseketeri katsa na vurhangeri lebyi nga ta kota ku ri byi rhangela tiko leri ra hina ku endliwa na ti-structures eka ti-region, eka ti-ward na miganga eka Afrika hinkwayo, Afrika Dzonga hinkwayo. So i ntirho wa mehe wukulu wolowo lowu ni wu endlaku hi siku na siku. So na loko ni te laha xifundzeni lexa xi le kaya, loko ni vuyela Limpopo a ni vhakachi, loko ni ta Limpopo ni vuya ni ri kaya. Ni nkarhi wa sweswi loko ni vulavula na n'wina kwala Lifara ni va ni ri kaya ni vulavula na tiko, ku katsa na ku vulavula ngopfu hi ku ri no Afrika Dzonga na miganga na matiko lawa hi tshamaka ka wona ya fanele ya lulamisiwa njhani, hi ku a ku na un'wanyani loyi a nga ta a ta lunghisa emuganga kumbe tiko ku nga ri hina loko hi yima hi tiyimayimela hi ku hi lava ku lunghisa tiko leri ra hina. Loko ni kha ni vulavula na n'wina kutani ni tsundzuka siku ro sungula loko mi kha mi tivisa ku simekiwa ka vandla leri, mi ni mi vutisa ku mi vona onge ti ka ha ri na xivandla xa rin'wana vandla ra tipolitiki ke? Se sweswiwani se swi na tin'hweti mi ma yima hi swo ku swi na nkoka ku va na Rise Mzansi? Ni yima hi swo khalanga loko nkarhi ni famba tindhawu na vhiki leri loko ni ri kwala Limpopo, loko nkarhi ni nghena emugangeni ni vulavurisana na vanhu, va kombisa hi ndlela leyi va nga tsakela ku ri ku na vandla leri taku, vandla leri nga teki ri khome ri tisa hi switshembiso, kambe ri tele ku ta yingisela na ku ri ku twa ka vaaki ku ri hi nga lunghisa njhani hi ri swin'we, ku nga ri ku ri hi ta hi ri hi tikomba nge ti tiva swilo hinkwaswo, hi ku munhu a nge tivi swilo hinkwaswo. Na hina tanihi vandla a hi nge ri tiva swilo hinkwaswo, a hi nge ri tiva matiko hinkwawo, a hi nge ri tiva miganga hinkwayo. Loko nkarhi hi vulavurisana na vanhu va kombisa ku ri no ndlela leyi hi yi tirhisaka ku aka vandla leri ra Rise Mzansi hi yona ndlela leyi va yi twisisaka, i ndlela leyi va yi tsakelaka. So na tshemba ku ri no loko ku yiwa ka nhlawulo wa lembe leri taka, Rise Mzansi na yo yi ta va nkarhi yi yimela kumbe ku ta ku ri yi ta va yi rhumiwile hi vaaki ku ri kota ku tirhela vaaki. Hi ku leswi hi ti vonisaka swoho ekhalanga i ku ri hi va rhumiwa, hi vanhu lava lava ku tirha swin'we na vaakatiko va Afrika-Dzonga na miganga ya Afrika-Dzonga. Loko mi ta va mi kha mi fambe na miganga hi ku hambanahambana ka yona, mi le ku tweni ku swiphiqo leswi va Afrika-Dzonga va nge ri ku rileni hi swona, tinkingha leti va nga na toho hi tihi? Ni le ku titweni khalanga ku hi yin'wanyani leyi hi rhangisaka ngopfu. Ni nga tsundzuka ku ri loko hi simeka vandla leri hi n'hweti liya ya April, a hi nyikangi switshembiso hi ku no hi ri vandla hi lava ku endla. Oi. Na twala khalanga. Ya a hi sunguriseni, mi te a mi nyikangi switshembiso, mi ku hi ri vandla ivi yi nga ha twali, a hi sunguleni kwalaho. Ni te eka siku leri hi nga simeka vandla a hi fikangi hi ku no hi lava ku tisa switshembiso, hi te hi lava ku twa ka vaaki, ku nga ri ku yingisela ntsena eswirilo, hi ku a hi swirilo ya yingisela, mara vaakatiko va Afrika-Dzonga, vaakatiko va miganga yo hambanahambana va na tindlela leti va vonaka onge ti eswiphiqo leswi va hlanganaka na swona swi nga ololoxiwa njhani. So hi yingisela na ti-solution kumbe ndlela leyi va vonaka ku ri no hi nga lunghisa etiko hi ri swin'we, ku ri no loko hi ya eka Eka nhlangano lowu hi nga ta hi vitaku ku ta va manifesto convention, laha ku nga ta va ku andlariwa e ti-solution leti humaka eka vanhu, ku nga ri ti-solution leti ta ku ri no i gana wa le Lifara a nga tshama ehansi ka nsinya wa mhangu a ku no tiko ri fanele ri ololoxiwa hi ndlela leyi, kambe ku fanele ku va ku ri ti-solution leti humaka ka vaakatiko. So swin'wanyana leswi hi hlanganaka na swo hi ku kusuka hi Ravumbirhi loko ni ri kwala xifundzheni xa Limpopo, ni sungule ni ya nghena ema-talks eka hosi Machaka, laha ni nga vulavula na vakosi, ni kota ku vulavula na van'wani va vaaki, va kombisa ku ri no ku na swiphiqo leswi swi va karhataka, kambe va tlhela va nyiketa na tindlela tin'wanyana leti hi nga ti tirhisaka. Mara ni ta andlala ku ri hi fambe kwini ku fika ka siku ra namuntlha. Kwala ka ku mi fambe kwihi ku fika ka siku ra namuntlha, hi ku ni voni mi ri ta tindhawu to tala, mi nga hi tshwetanyana ku mi fambe kwihi ku na kwihi hi ndlela yaleyo? Na khensa, Khalanga. Hi Ravumbirhi hi sungule ema-talks eMulimule Municipality, laha hi nga hlangana na vaaki, ku ri vantshwa, ku ri machudeni, hi katsa hi ya hlangana na va le vukosini va ka Machaka. Kusuka ma-talks hi ya nghena eka masipala wa Makhado, laha hi nga vulavula na van'wani va Faith Combined Training Center, lava va trainaka hi swa tikhompyuta ni swa vulavulela mhangu, le katsa ku vulavula na machudeni kwale ka eMakhado. Kusuka Makhado hi ya nghena vukosini bya le ka Majozi, laha hi nga vulavula ni va le vukosini, va kombisa tindlela leti va rhandzaka ku ri no vandla ra Rise Mzansi ri pfuneta hi koho. Kusuka eka Majozi, hi Ravunharhu hi ya sungula eka hosi Gongongo. Kusuka eka Gongongo hi ya nghena eBabangu, laha hi nga vulavula na vaakatiko eBabangu. Kusuka Babangu hi ya fikelela eka Siyandana, laha hi nga fika hi vulavula na vaakatiko, katsa na vafundhisi va le ka Siyandani. Kusuka ka Siyandani hi ya vulavula na van'wani va ti-small business eThohoyandou. Tolo ku ri Ravumune, hi kote ku vulavula na vaaki eMafarana ehansi ka hosi Mhlava, hi tlhela hi ya hlangana na vaaki eLinyenye. Hi ra mundzuku hi ta va hi gimeta eriendzo ra mehe ra la Limpopo hi ku vulavula na vaaki ePolokwane. Hi laha mi nga kota ku vona ku vaaki va le ku rileni hi yini, sweswo swa ku taniya. Kambe ke xivutiso ku ta va ku loko se mi ta mi vulavurile, xikongomelo xa n'wina xa ku endla leswi mi nge le ku swi endleni i ku lava ku fikelela yini? Xikongomelo i swinharhu, Khalanga. Xo sungula i ku kuma ti-solution eka swiphiqo leswi vaaki va hlanganaka na swoho. Xa vumbirhi, ku kuma vuseketeri lebyi nga ta byi seketela vandla. Xa vunharhu i ku kuma vurhangeri bya xindzhuti, vurhangeri lebyi tshembekaka, hi ku hinkwako laha a hi nghena kona a va kombisa ku no lexi va nga xi tsakeleki hi vurhangeri lebyi nga koho sweswi i vanhu lava va nga ha tekeleki nhlokweni vaaki, va nga ha tirheki swin'we na vaaki. So va kombisa ku ri no va nga rhandza ku ri no Rise Mzansi yi tisa vurhangeri lebyi tshembekaka, vurhangeri bya xindzhuti, vurhangeri lebyi byi hloniphaku evaaki. Loko nkarhi ni vulavula na vona ku evurhangeri a byi ti byi huma ka vandla, vurhangeri byi huma ka vanhu. Hi ri vaakatiko hi fane kwala hi tshamaka koho ya va tiva varhangeri va xindzhuti, varhangeri lava nga tirhelaka rixaka hi ku tshembeka. Swi lava na n'wehe mi hi pfuna ku va no ye mi kombisa ku ri no twi, Kalanga. A ni nga ha twi nchumu, a ma ha vulavula hi vurhangeri ivi yi yima. Eyi, a ka tika a le fara man network. A no, kumbexani swin'wana swa leswi mi fanele mi swi lulamisa mi nga swi tlhela. Hi swin'wana leswi fanele swi lulamisiwa, ngopfungopfu eka ku na tindhawu to hambanahambana lava kombisaka loko gezi nyana leri ra Eskom ri tima, endzhaku ka timinete tifoni a ta ha tirhi hinkwato. Eish. So na koho kwala ni nga koho kwala Lifara gezi ra ha ku timeka sweswi. Oh. Okay, all right. Family gezi mingiseri se swi kavanyeta mbulavulo wa mina na nkulukumba Gana, kambe ke mi ta va mi swi twile leswi a kha hi bula hi swoho hi ndlela yeleyo ku ya amahlweni, kumbexani kwala ku fambeni ka masiku hi ta kota ku vona ku hi yisa ku yini mahlweni na vona, hi bula na vona ku ya amahlweni. Kambe ke hi sweswo 0860002543 a hi hetiseleni nsale timinete ta 7 ku va hi fika amakumu, ivi kusuka kwalano hi ta va hi ya mahlweni hi ku nongonoko Afrika wa Vulavula ndzhaka leswi. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa Vulavula. 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki. Hi laha hi nga kona mingiseri wa Munghana Lowunene FM, makomba ndlela kavula hi ku tisela nongonoko Afrika wa Vulavula Musumbunuko ku fika Ravuntlhanu. A hi yeneni a sasela moni nhlekani. Ayi butfet, minjhani? Hi pfukeni, minjhani but? Hi pfukile, ni ta swi komisa. E. Swa zamazama swi simple ngopfu butfet, hambi ko va na maphorisa, hambi ko va na masocha, mara xi xo sungula hi lexi: loko u nyikiwa license ya mayini, loko mayini commissioniwa, a va ri u fanele u rehabilitate wu pfala. E, swona. Se why hi fanele hi waste mali ya mfumo hi ku tsutsumisa maphorisa, va endla leswi, va khoma, va deport, va vuya ti-home affairs va va timayini vona? Hi fanele va endla ku va va responsible for ti-cost letiwani lava nga nyikiwa tilayisense. I ntiyiso ngo leswi mi swi vulaka, a ni swi tivi ku hikokwalaho ka yini swi nga vulavuriwi hi ndlela yaleyo. Hi ku matsundzuka na n'wina, loko un'wana wa n'wina ni nga wu yingisela mi ka mi vulavula na Hosi Madosi, munhu u tshame license 3 years hinkwayo, swo boha va nghena va zamazama. So hi yona yeleyo a mi ri na xikalavito khale ka patu ra xikontiri xa gravel. Ai, vayingiseri va mina na n'wina mani, mi ri kala ka yini? Okay, nongonoko ya Afrika wa Vulavula eka Munghana Lonene FM, 0860002543, nongonoko wolowo eka nhlekani lowuwani. Ku na un'wana a nga tisa hungu la ange Butpet hala Binoni ni ve ni hlangana na vona vanhu lava va tizamazama, ivi va ku ka mina va kombela ni va pfuna hi transport, kasi va lava ku ni tekela movha, swigevenga swikulu va yisa lava. Hlayisekani Butpet, na khensa swinene. Gongani Mahange, khensile swinene ku ni bela i tsale tweet yaleyo hi ndlela leyo, tsale tirhise Twitter handle ya nongonoko va loyiwani. I ri yini loyiwani? A na ha la ku hlaya yin'wana tweet, i ri Botpet, swa tizamazama a swi nge heli as long as ya kona ya maphorisa ya hina va nga se tiyimisela ku tirha hi ku tiyimisela coco, hi yona problem eka hinkwaswo. Ma swi tiva coco yi tsarisiwa ku yini hi Xitsonga? Coco, coco hi Xitsonga. Ey yena i Masenyani Patrick a nga tisa n'wangulo walowo. Kulukumba loyi i ri yena Mbekwa. He vanhu, Mbekwa, i nhlekani. Ahee Khalanga. Me kwihi papa? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile. A ni lava ku nghena ka leya vazamazama leyiwa. Lexi xi karhataka laya Khalanga i timhaka ta nawu. Loko ku ri tiko ra hina a va tiyisisa nawu ne, mhaka liya a yi nga ta humelela, hikuva loko ku ri vanhu lava va khomiwa, lexi xi karhataka i ku loko maphorisa va va khoma va va yisa le Lindela, loko va suka Lindela a va ha fika matiko ya ka vona, va tlhela va vuya futhi va ta endla sweswiya swo cela mugodi swi nga ri enawini. Se kasi loko ku ri maphorisa a va va khoma, va va pfalela kwala ti-police station ta tiko ra hina, ku fana na vanhu va hina loko va ri matiko mamba va endla milandzu, a ni va pfaleriwa kona ka ti-police station tona tetiya ta matiko ya vona. Se hi swin'wana leswi a swi ta hunguta ku vanhu lavawani va chava ku ya celetela mugodi laha va tiva ku va ta pfaleriwa laha tikweni ra hina. Ene hambi ku ri liya ya masocha ne, ni yima na yona ku masocha loko ku ri a va kumiwa ku va rindza lahaya, naswona leswiya a swi ta pfuna Khalanga swinene, a swi ta hunguta tinghozi leti humelelaka lahaya na ku dlana loku humelelaka laha mugodini. E a swi ta hi pfuna swinene. Ni nge swi huma moyeni Khalanga, ni na xivutiso: kasi ku endleke yini hi xinchinani lexi a yi nghena hi xona hi kota ku rhikhoda na? Oh, humelele yini Khalanga? Xinchinani lexiya ni ta vutisa muhumelerisi, kambe xi tikomba xi cheriwe mati. Ku ndleke yini Khalanga? Hi fike njhani laya? Ni vitweni baba inkomu. Xivutiso xa nkoka xexo. Wa ka wa xitwa muhumelerisi ku ku endleke yini hi xinchinani lexiya, i ta mi hlamula muhumelerisi wa mehe hi ndlela yaleyo. Kambe ke hi le kusuhi swinene na ku fika amakumu ya nongonoko wa hina eka nhlekani lowu, loko hi vulavula hi nongonoko Afrika wa Vulavula. Hi ndlela leyo yena yi ri masungwini Oscar, aku nhlekani butpet, ni la mavandla sweswi akusuhi ni le ka madonzi. Migodi yi na mali, a vo yi pfula hi tirha, hayi ku rindzisiwa vanhu. Na sweswi ku busy ka madonzi hi va zamazama. Why va nga yi pfuli kunene? Ndaba ezi ta ni tshame ni bula na vona lava va tshembisa ku nga hetelela ku ri na xan'wanchumu xi nga ta endleka, swi nga va swi vula ku a ku se endleka nchumu. Ndaba eziti nakona ka humerisiwe ncindani Eric Mawasa, mina Khalanga Pet Mathevula, ni n'wana ri smart wa xiyimo wa xitlhangoma wa xingiritano wa xicecana makunele wa ndana. Ku hela ka vhiki ka n'wina a ku vi kahle ka ni vula n'we vana na ku hela ka vhiki ka kahle swinene, mi hlayiseka. Kun'wana na kun'wana laha mi nga ta vona mfungho wa Munghana Lonene FM, swi tiveni ku ni kona. Hayi, kun'wana na kun'wana loko mo vona ku ri na mujeko wu ku Munghana Lonene FM, na mina ni kwalaha tlhelo. Mi va na siku rinene, mi tiphina. Ha khensa swinene loko mi hi lombe ndleve. Mi hlayiseka hi ndlela yoleyo. Dzumba na mina ya landzela na Ike Ngoveni ya nga ta va mi tisela nongonoko walowo a famba na Mchangani, loyi ku nga muhumelerisi, kasi ke va ta famba na n'wina ku fika kwele ka awara ya 3 nhlekani wa lowu wa namuntlha, ku tisela nongonoko wun'wana wa Afrika wa Vulavula kwala agiyani munduku hi munuku kwala ka Munghana Lonene FM. Handle ka sweswo, va na siku lanene, mi tiphinani. Mina ni Khalanga, muhumelerisi Ncindani. Tata. Laha hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo. Afrika wa Vulavula.